Jesa jaga phano beraina thangbo homestay eba hotel belaino important role play khaio. Tangwi hinmale chwng aro se tongo, chao, thuo, hwnkhe amo belaino kaham wngna nango. Haini bagwi tini o video chwng chini homestay bwmtwi hai bahai khe tonglai amo jotono phunuknai tei homestay ni detail norok o video ni paithago nugwi manai. So, soyawi paithak jora nawi tongdi. So, haino hai lamsogo video kwtalo, tini hwnkhe episode 2 of tour of Haflong. Hwnkhe norok episode 1 naiya hwnkhe check out khaimano, oro bahai khe sokphaikha homestay o. Hwnkhe mo tini ni episode 2 hwnkhe norok omo nugwi manai je homestay o chwng bahai khe tonglai, bahai khe chalaikha, omo homestay ni tour rok kisa phunuknai. Hwnkhe belaino environment naithotok o homestay ni. Haini bagwino omo choose khlaikha, no location ang bebak no sanai o video ni bisingtwi. Hwnkhe ani logi tongkha Soisok. Kaham. Kaham. Hwnkhe teibo tongo, borokno phunukgano, sarik singwi tongkha. Hwnkhe amono video kwrwngwi tongdi, jotono phunukgano. Homestay ni surrounding phunuk rinai norok ang tabuk bahai. Naidi, homestay belai naithotok, oro khum rok wngkhe decoration khaijak. Khe yango bo tongo iko mountain, yang bo hachwk, yang bo hatai, amtwi hai khe mango kitingjak, hatai bai kitingjak ta hachwk bai kitingjak. Khe mo hwnkhe to room rok, khe mo hwnkhe kaisa balcony hai achukjaknai, mo bo belai no naithok. Hwnkhe yango iko kisa leng lengma jora o phai sokphaima ba thaichingno norok episode 1 naijak hwnkhe to saimanai, hwnkhe phai sokphaino mo episode 2 chengwi tongo homestay ni bahai rok homestay hinwi Haflong ni. Hwnkhe Haflong ni tangwi ang omo cover khai tongkhe chini Tiprasa rok aswk mane oro Tripura ni simi cover khainai kwrwi kho o Haflong ni location rok, mane homestay bahai khe tongnai tour guide hai khe hwnkhe norok naiwi omo phaimano ta. Kamtwi hai homestay. Khe room rok to detail khe phunuknai, oro basin keha tongo. Railing hai khe yang himthanai, hwnkhe yang entrance rikha hwnkhe no yang tola thama siri, bathroom, toilet, amtwi hai khe. Iko naidi chini room mo khai. Amtwi hai khe duita bed mo dui khoroknwi oro khoroksa. Hwnkhe so chwng tinjon tinjon hai tonglaio ta. Yang tei kaisa room tongo, amo same to same twi no tinjon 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 ari khe tonglaio ta. Omono room chikon sasa. Tei oro aina tongo aswkno. Yang balcony tongo kisa, jeta salo khe views nukha mo. Tei yang oi joto room room. Yang joto suda room room. Photo khicham khichai wngwi tongo, photo bulai tongo. Sal hapnani wngwi tongkha. Hwnkhe tini ni video hwnkhe to aswk mane homestay ni bagwi simi nwngnai do, ang swkang sai rwo, tam rok chalai amono sanai, amono phunuknai. Hwnkhe yango jotono phanta just kaisa kisa tongthokni moment no capture khai narago as a memory tei norokni bagwi bo helpful wngthu homestay rok tongna bagwi amswkno o video o khai. Joto pal baksa khe mai chana achuk laikha. Tini chini aunty ni nogo jeta chini homestay ni nokphang bo bai baksa no mai chana bagwi achuk laikha. Chajaknai mui kwbangma item tongo tei belai no thok baikha, nok haino wngkha tei ang video amswk khlai manliya lengjak ni bagwi. पीछे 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 दे। So this is day 2. Next day no mo phungo belai no watwi rok wajak, hwnkhe watwi kisa thakjak aphuru, hwnkhe chwng jotono bwchai aphuru mo Soisop se shoot khai tongo, hwnkhe aboni pore chwng bwsa bai jotono pal baksa khe cha rok nungna achukha, aunty bo tongo, hwnkhe jotono cha kwchak nunglaikha, hwnkhe achugwi planning khai tongo je chwng chini tini je planning tongma amo khlai yamano maya, tei hwnkhe weather kisa watwi wajak. Hwnkhe haini bagwi chwng decision naimaya wng tongmani, haiphano mwtai rok naikhlaikha hwnkhe tam khlaimaya tongma. So we made it. Chwng Haflong ni Tumjang Peak o thangkha, jeta norok next vlog o nugwi manai. Hwnkhe aboni yagulo chwng kiphiltwi bazar hati wngkha, Haflong bazar o hati wngma nok kisa norokno phunukgani hinwi shoot khaikha. Watwi aphuru bo kisa misa phaino tongo, hwnkhe chwng tini hwnkhe kitchen o, chini kitchen o songwi chasinai homestay o no. Hwnkhe haini bagwi hati rok je nangkukmani manwi kitchen ni amorok jotono pai tongo tei kakai kisa paikha jeta chicken, hwnkhe tabuk homestay thangwi songlainai. So, tak songlaina bagwi jotono ready khailai tongo ta. Yang o piyaj rok khuklai tongo, tomato, moso, alu rok ta. Hwnkhe yang hwnkhe songwi tongo chef. Hwnkhe yang o tam songna hwnkhe iko chicken curry. Hwnkhe yang hai mai boksajak, yang godok khaina bagwi. Hwnkhe yang iko khai tongo ta. Iko khorok tap tap bo songo yang khai helper. Hingke yang iko jotono manwi khwnwi mano cup hindi, glass hindi, mairang, bati, songjaknai ni je nangmani songna chana bagwi ang jotono mano. Homestay ni horo tei ha mahol choli tongkha, songwi chalai jotono borok khai kok khai. So it's very nice. Songwi chamani. Homestay o tongo to khai ta. Songwi chakha khe ba. Oh, tei kaisa manwi. Haflong rogo tei Nepal area rogo thang khe bai nuknai. Chini Tripura tongma nukya kho ang tei hai. Kamo hwnkhe tamo tam singha mo manwi ni mo. Churi tam jani pho Nepali dish ta. Egg roll to common no. Chwng oro fast food try khaina ma ta fast food. Cholo, mai chana phuru logo malai na. Mai chaphuru ang haino hai video khaijak liya pogwi thangkha, hwnkhe haino hai photo simi norokno bagwi phunuk rikha, add khai rikha. इधर भी camera. Yang o chini day 3 haino hai chengphikha, tini bai saltham wngna thangwi tongo o homestay o. Yang aunty bo tongo, bobo chwng bai baksa kok rok sai tongo, tei video rok shoot khai tongo bobo atwi no. Hwnkhe chwng bo yang o preparation of food chini phungni chajaknai no songna bagwi prepare khailai tongo pal baksa khai. Songnai tongo next morning o phungni chalaina bagwi yang already box o sirikha dal no. Aswk dogan thang phaikhe na paito nangwi sadi. So chwng khe dogan thalai tongo, dud kisa painai gana, cha oro cha pata rok hai tongo, dud kwrwi hwnkhe ba. Ari juta se tubujak kho bwle, oh juta oro tongo. Khe dogan bwskango dogan tongo, o dogan thangwi painai gana ta. Yang o pinri dogan tongo. Tini khe satung ekdom jak jak wngjak. Omo bwskang je khula jaga nung omo helipad se kaisa. O homestay bwskango no helipad ta, helicopter bikhlai mano. Omo bwskang ni amo dogan wngna bwle. Dogan no bwle omo oro swngnai gana. O do packet de dena. Jak dogan, beng tei manwi rok no sa. Khulumnai tamo. Bo biscuit. 2000 years later. Ko cha mungkha, cha nangani jotono achuk laikha. Tabuk cha nanglai sinai, biscuit rok. Cha nangmani swrapsani yagulo kheno mai mui mwnwi mai chana achuk lai phikha. Hwnkhe breakfast khailai tongo, mai mui rok song pai baikha, hwnkhe breakfast khailaina jotono achuk laikha pal baksa khai. Tini ni item hwnkhe veg. Tini khe veg simi baja, mosdeng rok ta tei dal. Aboni hai rok. Hwnkhe yang miyan chicken phoni phontam tongkho. Hwnkhe yang dal, hai rok ta. Jotono chalai tongo. Hai rok ta. Tabuk chanani chenglai sinai. Mai chai paikha, mai chai pai ang oro swrapsa achuk tongma tabukno view rok nai balcony o yang ukulok o ta mokol ukulok se kwlaio nokni bwskang tei kaisa balcony yang teibo mountain nuhur tongo mane charo digi no mountain mangno mo mountain bai gurijak omo homestay chwng je tongma. In fact, Haflong je town se charo digi mountain bai gurijak aswk bai. Mai chawi swrapsa lenglama yagulo chwng chini homestay no check out khaina jora sokpaikha. Chwng tabuk eko nongkholai naikha. Chini homestay ni check out khai naikha, hwnkhe photo kaisa last paithago bujak thang sinai. Bono bujak phaini sari, bono. Chalo, bye. Bye bye. Safe journey. Ha, ha. Paithago pal baksa khe mangpili kaisa tisawi no chwng chini homestay ni lam rilaikha. Haiphano chini aunty homestay ni owner bo hwnkhe nogo kwrwini bagwi bo bai hwnkhe mangpili kaisa phano tisawi manliya. Haiphano aunty, if you are watching this video, we will miss your hospitality and the experiences you have shared with us. Thank you. And norokni bagwi detail screen o je nugwi tongmani mung bai number o norok call khai Haflongo beraina rok phaikha hwnkhe tongwi mano o homestay o. Next episode belai no interesting wngnai tei adventurous wngnai, so trekking ni video phai tongo next episode o, subscribe khai tondi.